Santino dans la mer d'Ostie. C'était une mer d'huile. Santino aurait bien eu envie de louer une barque pour aller au large, mais il était seul et ce n'était pas un très bon rameur. Il alla sur la jetée toute démantelée et encore pleine de fissures, nageant dans les endroits où les fissures s'arrêtaient, jusqu'au bout, à la petite rotonde. Il s'étendit sur la pierre, la tête penchée sur le rebord, au-dessus de la mer. Verte, transparente, tiède, l'eau enflait et désenflait entre les piliers de la jetée, tantôt lourde comme un bloc de marbre, tantôt légère comme l'air. Bien qu'elle eût 2 ou 3 mètres de hauteur, il n'y avait pas un grain de sable qu'on distinguât du haut de la rotonde. C'était un sable doux et propre, un tapis enivrant pour quiconque pouvait vivre sous l'eau. De temps à autre, un crabe passait, violet, rapide, où l'on entrevoyait des étoiles de mer. Santino méditait sur cette beauté, quand arriva au pied de la jetée, un garçon en barque. « Hé mec !» cria Santino, « tu m'emmènes ?» Le gamin se taisait. « Allez quoi ?» insista Santino. « Viens !» fit l'autre, sérieux. Santino se jeta la tête la première, et alla toucher le sable avec les mains, puis il remonta à la surface et s'agrippa à la poupe. « Allons vers le large !» dit-il au petit homme. Le petit homme se soumit aussitôt, mais il avait les bras trop frêles et les rames frappaient dans le vide. « Laisse-moi essayer !» dit alors Santino. Le gamin céda la place à Santino qui se mit à ramer. « C'est pas difficile » déclara-t-il. « Maman ne veut pas que je m'éloigne » dit le petit. « Mais quoi » fit Santino. « On va 100 mètres, allez !» Derrière la jetée, la plage s'étendait. Un arc qui paraissait sans fin, d'un côté à l'autre de l'horizon, frappé par le soleil qui le sculptait dans l'air de ses couleurs liquéfiées. Le brun du sable, les 100 nuances des peintures des cabanes, les raies laquées des parasols, la tache blanche des coques, les crépis des villas, tout était amassé dans le soleil, dans une immobilité irréelle que pas même le grouillement muet de la foule, le croissement des barques, le vol de l'avion rouge et le miroitement de la marée ne parvenaient à menacer. Mais, dans cette immobilité due à l'éloignement, on sentait déborder le bonheur du dimanche. La barque se balançait inerte sur l'eau. Les rames s'agitaient dans le vide comme des ailes cassées et Santino perdait patience. Mais il s'acharnait à vouloir s'avancer le plus possible vers le large. Il regardait avec envie, très loin, dans le pur azur entre mer et ciel, les voiles des embarcations de pêcheurs, pensant que de là-bas, on ne devait entrevoir la terre qu'avec peine. Puis, presque soudain, de derrière la jetée surgit un petit voilier, blanc comme une colombe. Il filait, lisse et incliné, obliquement vers le haut. Santino cessa de ramer et se mit à le regarder. Le voilier s'approchait, comme en volant, et vint carrément frôler de sa coque de bois peinte en blanc la barque. Il s'éloigna, léger tel qu'il était venu, comme s'il n'avait été qu'une forme un peu plus matérielle du vent. Et en quelques minutes, il était déjà loin, effacé et rapetissé, mais encore vivant sur le glacis de la mer. Encore un peu, et il se confondrait avec ces voiles perdus dans l'intimité de la mer, où l'azur était tellement plus profond et fixe. Santino avait suivi en silence ce passage, et, quand le voilier se fut éloigné, il s'adressa gaiement à son compagnon en criant « Hé mec, on va en pleine mer, hein ?» Il commença à jouer des rames avec plus d'acharnement. Le gamin lançait des regards inquiets vers la plage. « T'as quand même pas peur, mec ?» lui demanda Santino. « Peur de quoi ?» répondait le petit, vexé. « De la mer !» s'exclama Santino. L'autre haussa les épaules, avec une expression dans ses yeux assombris qui voulait dire « Tu plaisantes ou quoi ?» Santino était excité. Il commençait à ramer un peu mieux, et ses rames parvenaient à prendre sur l'eau qui enflait et désenflait sous la barque. Pendant ce temps, la jetée s'éloignait tout de même. La plage était un amas confus de couleurs dans l'or du soleil. Santino était heureux d'être ainsi isolé au milieu de l'eau. Ça aurait été encore plus beau s'il s'était jeté à l'eau pour nager, et s'il s'était retrouvé tout seul, détaché de la barque, entre les vagues silencieuses. « Tiens les rames !» cria-t-il au petit. Et de son siège,
Il plongea pour nager vers le large. Tiède et légère comme la soie, la mer le soulevait et le rabaissait. Maintenant, du regard, il pouvait l'embrasser jusqu'à l'horizon le plus lointain. Maintenant, il se trouvait immergé en son centre, comme dans une petite vallée, entre des plates collines d'eau, avec les crêtes à contre-jour et les flancs teintés par l'ombre transparente. Bien au milieu, immergé, on sombrait entièrement dans cette ombre. Pendant quelques instants, on se sentait comme dans un bassin, hors du monde, dans un cercle de solitude, dans un petit désert plein de dunes vertes et mélancoliques. Les reflets de la lumière étaient estompés sur le faîte large et plat des vagues, jusqu'au fond de la dépression, dans l'ombre. Puis un esprit, dans l'eau, pris par un orgasme calme mais incessant, comme la respiration d'un homme endormi, un esprit dont le mouvement s'étendait dans tous les recoins de la mer, pressait des profondeurs vers la surface, l'ébouriffant avec agitation. On se retrouvait soudain au sommet d'une vague, dans l'ardeur de la lumière. L'horizon réapparaissait avec les voiliers et le soleil. Une étendue infinie de monticules se dispersait alentour jusqu'à se fondre, au loin, dans l'azur compact et léger. La mer se repeuplait et revivait. Santino nageait toujours vers le large pour mettre le plus d'espace possible entre la barque et lui. Il la voyait déjà assez loin, secouée sous le bois plat de la coque, par le mouvement de l'eau. Et plus en arrière, la plage, Ostie, la terre, mais vraiment en arrière, à l'extrémité de la mer occupée à s'agiter et à murmurer pour elle-même. Quand il fut un peu fatigué, il se retourna et il constata que la barque était vraiment loin. S'il se baissait entre les vagues, il ne pouvait même plus l'apercevoir. Il fut saisi par une certaine frayeur. Les vagues alentour, comme des cloches silencieuses, étaient restées pareilles, vertes, mais paraissaient empreintes d'une menace informe. Une menace qui couvait au fond, comme si l'esprit qui, de l'intérieur, agitait les eaux, avait soudain changé d'humeur. Il Quotidiano, Rome, 11 septembre 1951. Signé Paolo Amari.